keyboard langsung berasa naik level. Ini aku pakai keycaps VuryCube Fold Shadow dan jujur kelihatan clean dan cakep banget. Materialnya kombinasi PBT biar tetap matte, sama polikarbonat di samping biar RGB-nya bisa nyebar. Tingginya nggak berlebihan karena pakai cherry profile, jadi tetap nyaman pas dipakai. Terus udah kompatibel ke banyak layout, aman buat berbagai ukuran keyboard. Yang suka tampilan keyboard minimalis, ini pasti suka sih. Yuk check out sekarang sebelum kehabisan.